Tiring, grazie. Siap-siap, sepertinya mau hujan. Stop mo. Sampai dalam kuburan kalau kembali ke. Ini guys, tidak mau ya.